Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian a ṭha i kei zong caan ṭha ka hmu rih i ka lawm. Nihin zong amah dawtnak ve ngeihnak caan kan neih chung phuanṭi dingin ka van in sawm hna. Baibal ca ka rel colh ko lai. Hebru 12 pakhatnak. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Amen. Biathlam 22 12. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla cam ta lai. Hallelujah kan Pathian na bia cu nangmah lila nih ṭanh ṭhan law tuzan zong nangmah na fale hna chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuzan ah ruat awk ka duhmi cu a tlang kan tar bantukin zei tuanbia dah kan ṭial cio ti hi a si. Zei tuanbia dah kan ṭial cio ti hi Hebru cakuattu nih a chim tikah vanrang zat in tette an um ee a ti. Kha tette pawl kha Jesuh Khrih he an i pehtlaihnak ah tuanbia a ṭialtu lawngte an si. Tuanbia an ṭial i an tuanbia ṭialnak kha an nunnak maw, an tuahsernak maw, an sining in maw an langhter i cucu anmah pumpak in cunglei ah pa sinah an i dinh cang zong si le kha an tuanbia a ṭhami an chiahtami kha minung nunnak tampi a kan thlengtu le a kan ṭhawntertu le a kan kalpitu ah khan a cang lengmang. Tahchunhnak ah Peter te hna, Paul te hna an nunnak kha kum thong hnih lio ah a rak thimi an si cang nain an tuanbia dawh an ṭialmi cu nihin tiang hi thazaang a kan petu a cang. Hallelujah. Cu bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha a muru hriamhrim amah a si i kum thong hnih lio ah amah pumpak zong a ra i kum 30 chung vulei ah nunnak a ser i cu nunnak in cun khamhnak zong a kan tuahpiak i kha vialte kha a pumsan cun a nung ti lo nain a tuahmi a tuanbia kha khuaruahhar in a tang i cucu vulei cungah atu ah hin million 2500 reng lo nih kan zulh cuahmah mi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih hnuzul in a cawl a cangmi vialte kha nihin ah hin nihin i kan nunnak zong ah hin a kulh bakin an kan kulh ti. Hebrew catialtu pa nih cun hi tluk i vanrang zat i a tammi tette bu nih hin kannih cu an kan kulh a ti. Hallelujah. Nan nunnak cio zong kha van ruat u law thlarau ram i nan kalnak ah khan aan kulhtu hna kha an um lai. Aan kulhtu hna kha an um lai. Ah anih nih a ka kulh, ka nu nih a ka kulh, ka pa nih a ka kulh, anih nih a ka kulh, anih pastor nih, anih evangelist nih, anih nih a ka kulh le dakaw thlarau lei ah ṭhannak ka neih cu, thlarau lei thlarau lei ah thazaang ka neih cu ti bantuk kha tampi kan hmuhmi a um. Cu bantukin cun keimah zong ka si ve, nanmah zong nan si ve, nihin tiang zong hi cu tuanbia a ṭialmi cu nih cun an kan kulh bantukin nihin i nangmah le keimah kan nunnak zong ah hin zei tuanbia dah kannih kan ṭial ve a si ah atu ah nikhat khat cu kan thi te lai hi nu kum zakhat ahcun kan i lim vial lai cu ve nan ngaihchia hlah mu salam hi nu kum zakhat ahcun kan i lim vial lai ka khan i ummi vialte hi cu le kum zakhat cu va tlai ngai le kum zakhat kum 50 chung ai limmi hna hi kan tam ngai cang lai. Kum sawm cun atu i ngakchia tete kan fale zong hi Pathian nih damnak pek hna zong si le zakhat cung khi cu vei ah caan a pe ti lem hna lo. Le a ngaingai ti ahcun a rian i kan ṭhathnem ti lo ahhin cun a kan lak lengmang ko cu si lo maw? Le khakha kan nih zong nih hin lungsi tein kan um khi a hau. Minung kan si caah hin kan ngaihchia cu a phung a si. Sihmanhsehlaw. Pathian khuakhan tangnak tangah kan um tikah hin hi hnu kum zakhat ah hin kan i lim vial lai si kaw Bawipa a rat rih lo ahcun kha ai limmi hna zaka ah khan kan tu kan fa hna atu i ngakchia tete a cu i chuak rih lomi hna tiang zong khi an hong ṭhang cio lai le pastor ṭhaṭha hna an hong chuak lai, evangelist ṭhaṭha hna an ra lai le hika hmun hna hin an ra lai i kha tikah khan zei tuanbia dah an chim ve lai? Oh, hika i vanrang zat in a tammi tete nih an kan kulh timi ah hin ah kei cu ani nih dawh a rak ka kulh ve le ani nih dawh thlarau le a rak ka kulh ve le cutin cun ka si cu tiah tette khan awk ṭha in na nunnak ka nunnak hi nihin ah hin kan chim ve hnga maw, kan ṭial ve hnga maw, kan tuanbia hi zeiti tein dah kan ṭial hnga timi hi tuzan ah hin kan ruah hrimhrim ding a herhmi si. Zeicah vanrang zat i kulhmi pinah khan Bawipa nih zei ti ka rat ṭhan tikah khan laksawng kai pek hna lai ti. Laksawng pekmi khi minung si zong ah khin a mi kip in pek si lo cu. Laksawng a hmumi paohpaoh khi zeidak a hleice deuh te aw ṭhat zuamnak si ahcun a aw ṭha cem kha pek si ko. Awlai hrawnghrang i ai zuammi paoh pek ti kha cu a har ngai cu si lo mei. Awlai hrawnghrang hna i zuammi ti guitar tum zuam ti si le guitar tum a thiam bakmi kha a thiam thiam panga kan pek hna si le a thiam thiam panga kan pek ko hna. Ai zuammi 50 an si zongah 45 kha cu laksawng an hmu lo. Bawipa nih a kan kamhmi cu keimah hnu nan zulh i keimah ca nan nun i keimah sining nan vailamtah nan i put i nan kal lio ah hin laksawng hmu ding zong in nan kal a hau. Cu lo ahcun ka rat tikah khan midang ka pek hna lai, nang kha kutbengtu lawng na si lai ti kha Bawipa nih a kan chimhmi si cu. Cucaah cun laksawng hmu ding tein kannih zong kan i zuam ve i kan cawl kan cangh ve kha a biapi taktakmi a si. Kum thong hnih chung kan tuanbia zoh tikah hin zeidah a um ti ahcun kan kum thong hnih chung kan tuanbia ah hin khuaruahhar in cu bantuk laksawng hmu dingin Bawipa caah tuanbia ṭha a ṭialmi a thong a sang in an um. Martyr in a thimi hna tortor an um. Martyr in thih lo zong si le an nun chungah Jesuh Khrih caah khuaruahhar in a nungmi hna rel cawk lo an si. Cun talent a phunphun Pathian nih a kan pekmi chungin biachim thiammi nih an chimnak in, thawngṭha chim thiammi nih an chimnak in, pek thiammi nih an pek khawhnak in, hlasak thiammi nih an sak khawhnak in, a dang kenkip in a kenkip in khan Bawipa caah tuanbia ṭha a ṭialmi an um. A bik in 1700 in 2000 karlak ah zeidah tuanbia ṭha ngai ummi ti ahcun martyr in a thimi zong a thong a sang an um ko bu ah hla lei ah biatak tein kan cawlcang. Hla lei ah hin Peter sorry Paul le Silas te hna kha zeitluk an awn ṭhat cu kan thei lo i Philippi thong i hla an sakmi te hna kha mu zeitluk dah an aw ṭhat ti kha hohmanh nih kan thei lo. Sihmanhsehlaw a fiang komi kan theihmi cu 1700 in 2000 karlak hi hla lei ah Pathian nih khuaruahhar in min thangthang a van chuahpi hna. Min thangthang a van chuahpi hna le cu hna nih cun hla an van phuah i Jesuh Khrih he an i tonnak, Jesuh Khrih he an cawlcanghṭinak, an nunṭinak kha an van phuah ciammam i an van cawlcanghpi tikah khan anmah an thih hnu zongah khan cu hla cu a nung. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An hla a nung i nihin tiang zong hi kan sak hna. Le nihin i kan sakmi pawl kan hla minthang a nungmi kan timi hna hi kan hnulei kum 200 lio, kum 100 lio, kum 100 le kum 50 lio, kum 300 lio an rak phuahmi a si. Kha an phuahmi kha phuah sawhsawh si loin Jesuh Khrih he an i tonnak le Jesuh Khrih caah thazaang an chuahnak le an nunnak i an langhtermi kha si. Cucaah cun cu vialte cu a dihlak kan chim khawh lai lo caah tuzan ah hin cu hna lakah cun tlawmpal tete ka van chim lai i hika music team zong nih khan an van ka bawmh pah te lai i cute cu tuzan ah hin kan zohṭi hmanh lai. Pakhatnak kan zohṭi dingmi cu Handel, Jot Handel timi pa si. Jot Handel timi pa hi 1685 in 1759 ah a chuakmi pa si. German mi a si sinain England ah a pemmi pa si. Jot Handel. Hi pa nih hin khuaruahhar in hla a phuahmi pakhat cu hla tampi a phuahmi lakah pakhat cu zeidah a si ti ahcun Messiah timi hi a phuah. Messiah timi hi a phuah i zeidah a rauh tlap 200 le tlap 60 bak a phuah. A mak tuk ti. Tlap 200 le tlap 60 a phuah i ni 24 a rau ti si. Chun he zan he bak khan a caan caan ah rawl ulh bak in khan a um i ni 24 chungah tlap 200 le tlap 60 kha Zot Handel nih hin Messiah timi hla a rak phuah. A tlap dihlak in hin a tawinak deuh in ṭial i ka rak remh bal ve. Ka thiam bia khi si lo nain ka sianginn ka kainak ah Sioux Falls ah hin kan vei pa nih music director pa nih siangngakchia paohpaoh nan remh dih lai ti si le ka thiam na lo ka dir ve le minute 45 kan rau cu hla fung khat remhna ahcun a mak kho taktak le Messiah timi si cu Messiah i Messiah timi hla i a chorus cu Hallelujah chorus kan timi kha si. Hallelujah chorus cu kan theih dih lai i atu tlawmpal zongah music nih van kan chuah piak ta law Hallelujah chorus kha a hla fung khat lawng si lo a chorus lawng si kan theih ding ah mu Messiah timi hla i ve a chorus lawng a si le hi pa nih tette khanmi cu hi si. Biathlam a ngan 19 paruk le 16 le Biathlam 11 15 chung khi ka rel tikah hin hi hla hi Bawipa nih a ka pek tiah ka ruah i ti a chimmi cu van ai ong i lianngan bik Pathian hmai ah ka um ti tluk in ka ruah e ti. Hallelujah. Van kha ai ong i Prophet Isaiah bantukin van kha ai ong i cu lianngan bik Pathian hmai ahcun ka ṭhu ka dir ni 24 chung kha cutin cun ka um ti tluk in khan ka ruah e ti kha tette a khanmi a si. Kha hla kha Hallelujah chorus kha kan theih dih kha van kan chuah piak ta hmanh. Kan zapi dir tuah usih aw. Kan kut kan beng ko hnga maw? Amen. Kan i lawm kan ṭhu hna lai. A dihlak kha cu caan kan neih lai lo caah ti. Khakha tuak u law kha hla kha a remh balmi zong nan um lai, a thei pengmi zong nan si lai i khakha zeitik kum ah dah a phuah ti ahcun 1700 hrawng ah a rak phuahmi si le hei tuak hmanh u law kum 300 hrawng a rau cang nain kha hla kha Pathian hmaika ah van kha ai ong i lianngan bik hmaika ah um kun ni 24 chung tlap 200 le tlap 60 tiang a pemi pa nih a rak phuahmi a si. Cucaah cun Zot Handel cu atu tiang hi tuanbia ṭha a ṭialtu pakhat ah an chiahnak a si. Hi tuanbia ṭha a ṭialnak ah hin tampi a tuar, temtuarnak tampi a nei. Sihmanhsehlaw nihin tiangah nangmah le keimah nih kan kut zong kan hei bengh khawh ve, kan nih CEBC pawl zong nih tuzan zong ah kan kut kan bengh khawh ve i kan i lawmh ve i hallelujah Bawipa tiah kan timi khawh hi kan hnulei kum 300 lio ah nunnak thap in Bawipa ca tuanbia a rak ṭialmi pa nih a kan chuahpimi a kan chiahtakmi a si. Rosung taktak a si. England ram ah an sak hmasat i Ireland ah a sakpi hmasat hna cu khawh cun England London ah a sakpi hna i siangpahrang pa nih a uar tuk le an sak lio ah khan a dir ti si siangpahrang pa kha a dir caah khan siangpahrang dir poah ahcun an phung ah khan mizapi kha dir si ve. Cu nak thok in cun Hallelujah chorus sak poah ahcun mi zei poah kha dir piak zungzal a sinak hi a si. Le cucaah cun kha bantuk minung lei kap i kan hei dir piak mi le dir piak lo kha cu phundang a si seh law tuanbia ṭha a ṭialtu pa Zot Handel hi khuaruahhar a si. Nangmah le keimah zong hi kan ti khawh tawk tein tuanbia a ṭial ding kan si ve. Cute cu nihin ah hin Zot Handel tuanbia ṭha a ṭialtu pa kha kan van chim duhmi si. Pahnihnak ah kan chim duhmi cu Isaac Watt a si. Hika hin music pawl kha hika lei ah hin rak rau law. Isaac Watt nih hi 1674 1748 chungah rau chungah England ram ah a rak ummi pa si. Hi pa hi mi zeidah a si? Pastor a ṭuanmi si, theologian zong a si i hlaphuah thiam zong a si. Pathian thangṭhatnak hla fung 700 le fung 50 a phuah. Cu a phuahmi lakah cun Christmas hla vulei lawm tawh Bawipa a ṭum timi zong kha ai tel. Vulei lawm tuah Bawipa a ṭum timi kha ai tel mu. Le hi ai a chuahmi lakah hin hla nambat 348. Amen. 348. Hihi kan hnulei i kan pa Reverend Dr. Gordon Za Ṭhio a kan liamtak zongah donghnak ah pastor vialte nih kan sakpiakmi kha a si. Cucu Isaac Watt timi pastor pa, theologian pa, hlaphuah thiam pa nih a kan phuahpiakmi si. Kan hnulei kum 1700 lio ah a phuahmi si le kum 300 tiang a rau cang nain nihin tiang zongah nangmah le keimah thawngṭha a kan chimtu hehchet tiah kan nunnak a reitu hla ai cang. Cacun kan dihlak in kan dir lai i hi lai kan sa lai. Hika a kan hruaitu kha rau kha kha a bisak le vei kha. Zeidah si? Keimah khamhbawi ka ningzak lo. Amah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko. Amah ka bochan lai. A bes, a bes zong kha van tum u ca, bes zong kha. Keimah khambawi kan kut beng to si lo. Kamah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko. Amah ka bochan. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmuh hmasa. A ceu ka hmuh. Ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zumh ca khi khin ceu ka hmu. Zumh ca khi khin ceu ka atu chun ni tlak keimah kai lawm. Keimah kai lawm. Keimah misual ka si nain misual ka si. Ka sual amai min lai. Amai min lai. Jerusalem khuathar chungah Khuathar umnak a ka pek lai. Hallelujah. Pek lai. Vailamtahnak cungah nak cungah a ceu ka hmu hmasa. Ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Tlau dih cang. Keimah ka zum ca khi khin ceu ka hmu. Atu chun ni thla keimah kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ṭhu hna lai. A chorus hi van zoh hmanh law vailamtahnak cung a ceu ka hmuh a ti. Vailamtahnak cung ka zoh tikah hin a ceu ka hmuh a ti. Thlarau mit i a cuanh tikah hin a ceu a hmuh i cu a ceu hmuhmi nih cun a lungretheihnak vialte kha a tlauter dih. Hallelujah. Nihin ah hin vailamtahnak kan hmuh i kan zoh i Jesuh Khrih vailamtahnak na zoh i na zeihmanh a poi rih lo ahcun tuzan hi thlen caan si. Hallelujah. Hi vailamtah hi a sawhsawh a si lo. Jesuh Khrih Pathian Fapa nih biatak tein kannih kan sining vialte kan tlauter dihnak ding caah a kan tuahpiakmi a si. Isaac Watt nih cun keimah ka zumh caah khi khin ceu ka hmuh, atu chun nitlak keimah kai lawm a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh. Nihin ah hin chun nitlak te lungretheimi kan um maw? Awlokchong vansangmi kan um maw? Damlomi kan um maw? Khuaruahhar in thil ritmi kan um maw? Nihin ah hin vailamtah hi kan zoh i vailamtah ah ceunak kan hmuh i ṭhawnnak kan hmuh i cu ṭhawnnak in cun kan hna a ngam i hihi Jesuh Khrih Pathian Fapa nangmah hrimhrim nih pei na kan phurhpiak hi hi kan hi vialte ti kha Isaac Watts nih a rak i fian tuk caah khan kan hnulei kum thong kum thong nih a tuahmi kha kum 300 kan hnulei kum 300 ah khan a hlan a van phuah tikah khan amah cu a thi ko cang nain nihin tu zan tiang zong ah hin thawngṭha a si. Hallelujah! Thawngṭha a si. Zeicah vailamtah i Jesuh Khrih thihnak hi khamh cu amah lengmang mi hna kan nih caah cun Pathian hmual le khuaruahhar a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantukin cun Pathian nih a sermi Amazing Grace hna hi John Newton nih a phuahmi a si. John Newton mi zeidah a si tiah cun 1770 kum hnih a phuah i cu hlan deuh ah zei mi zeidah a si tiah cun sal sal zuat ah biatak te a ṭangmi pa a si. Africa ram i minak pawl kha a va tlaih hna i sal ah a tlaih hna i America ram ah a rak zuartu ah ai tel ve. Sihmanhsehlaw rili an kalnak ah thlichia hran lio ah a piangthar. Hrinṭhannak a hmu. Pathian nih a zaangfah. A ka zaangfah tuk. A vel in a ka zaangfah tuk ti kha ai tlunpi, a mitthli a tla, a ṭap. Ṭah bu in inn a phan. A vel in hin a khuaruahhar vel in pei a ka dawt hi. Cu cun rili ah khan tilet lakah khan a thi sawhsawh ding ka si ko nain pei ti a ti. Cucaah cun hla a ṭial cu hla cu Amazing Grace timi khuaruahhar vel timi si. Kan hla number zong ah khin 75 si rua tiah ka ruah. Laiholh zong in kan leh cang khi. Hi Amazing Grace hi American Khrihfabu kip nih an uar tukmi si. American Khrihfabu lawng si lo, vawleicung Khrihfabu kip nih tu tiang an sakmi si. John Newton cu zeitik ah dah thi 1807 a rak thi cang. Kan hnulei kum 200 lio ah khan a rak thi cang. Sihmanhsehlaw nihin tiang ah hin tuanbia ṭha a ṭialmi, Jesuh Khrih ca tuanbia ṭha a ṭialmi cu nihin tiang ah hin nangmah le keimah mitthli tlaktertu a si. Nangmah le keimah hnangamtertu a si. Nangmah le keimah ṭhawnnak a kan petu a si. Nangmah le keimah ruahchannak a kan petu a si. Hallelujah! Cucaah cun hi Amazing Grace hi hla te hna hi khuaruahhar a si. Nihin tiang hi a nung, nihin tiang hi a nung, nihin tiang hi chim le rel le sak zungzal mi a si. Va zoh te law, a bia zong khi va rel te law, zeitluk in dah Pathian an dawt ve. John Newton bantukin a kan dawt dih. John Newton bantukin misual kan rak si. John Newton bantukin sal zuat sal zuarmi kan rak si men. A phunphun in ṭhatlonak tuahmi lawngte kan si. Sual nen cawk ai beimi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw a khuaruahhar vel in nihin ah hin a kan tlanhtu kan Pathian si. Kan hnulei zong ah a kan tlanh. Kum 2000 chung a tlanh. Nangmah le keimah zong a kan tlanh. Philh hlah si aw, u le nau hna. Amazing Grace khuaruahhar a si. Pakhat kan kal rih hmanh lai. I have decided to follow Jesus. This. Jesuh Khrih ka zulh lai. Jesuh Khrih zulh dingah biakhiahnak ka nei cang a ti. 1860 hrawng ah khan England ram i Wales in missionary pakhat cu India ram ah a phan. India ram Assam state ah a va lut i khuate pakhat ah thawngṭha chimh hna. Thawngṭha chim chim hna i Nokseng timi pa ai thleng. Nokseng timi pa ai thleng. Anih hi nupi pakhat a nei i fale pahnih an nei hna. An chungkhar tein an i thleng. Kha lio chan ah cun khuabawi kha an bawi tuk i ṭih an nung tuk. Cucaah cun khuabawi nih khan Nokseng Khrih hi na hlawt hrimhrim a hau. Kan khua in Khrih fa kan co kan cohlang lo. Cucaah cun kan na hlawt a hau, na hlawt lo ahcun kan in thah hna lai hi a ti. Nokseng nih zei a ti? Ka hlaw lai lo. I have decided to follow Jesus. Jesuh Khrih hnuzul dingah pei bia kai kam cang cu a ti. Jesuh hnuzul dingah pei biakhiahnak ka neih cang cu zeidah kai let ti lai a ti. A hmasat ah a fale pahnih kha an thah hna. Thah dawh si hi aw u le nau hna. Dantat sawhsawh si lo hi aw, fung tuk sawhsawh si lo hi aw. A fale pahnih an thah hna cu. An thah khawh hna an zei ti khuabawipa nih kha nai let lai maw? No. I have decided to follow Jesus. Jesuh Khrih hnuzulh dingah biakhiahnak ka nei cang. An nu an tlaih i an thah. Na fale pahnih kan thah cang hna, nan nu kan thah rih hi. Nai let lai maw ti. No, I have decided to follow Jesus. Ti. A donghnak bik ah amah an thah cu. Nokseng hi an thah dawkaw. Nokseng an thah. Zeidah a sual? A sualnak cu Jesuh Khrih zulh dingah bia biakhiahnak a tuahmi kha si. Kan hnu zarh zarhtani hika i kan fale tipil an inn ah testimony an tuah khan ka mitthli tla ve. Hi fale hna kum 17, kum 15, kum 16 hna nih Jesuh Khrih I have decided to follow Jesus tiah an ti ve mi ka zoh tikah hin ka mitthli tla. Aw, nokseng te pawl kan hnulei kum kum 200 lio i a tuahmi pawl martyr i a thimi hna an nunnak pei hi kan fale zong nih hin an zulh ve le biakhiahnak an neih ve hi hi hna hi aw an thiam an hngalhnak pakhat hmanh um lai lo an theihmi zong a tlawm te rih lai sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnuzul dingah hin biakhiahnak kan nei tiah an timi hi khuaruahhar a si ee. Kan Khrihfabu zong kha bantuk an ummi hi kan i lawm. Kan kut beng to si Bawipa sinah lunglawmhnak. A hla cu kan sa ti lai lo. Khika khin a dawt tukmi a hawipa nih amah a thih hnuah kha a chimmi I have decided to follow Jesus timi hmangin khan hla a phuahmi si. I have decided to follow Jesus ti cu. Midang he a chorus ah midang he an midang nih an an zulh lo zongah kei cu ka zulh peng ko lai ti. Midang nih an zulh lo zongah kei nih cun ka zulh peng ko lai ti. A fa an thah zongah khan a zulh peng ko. An nu an thah zongah khan a zulh peng ko. U le nau hna kan nih cu hrem kan tol rih lo cu kan nih cu caan pek hmanh hi dawh kan i harh cu. American Khrihfami nih cun American hi hremnak tuar ve usila taksan hremnak tuar ve usila kan zumhnak hi a tak deuh hnga ti cu lo cun American hi bia taksa lei in kan i nuam tuk le thlarau kong ah hin kan daithlang chin lengmang te a ti. Kan Khrihfabu zong hi kan si sual lai ti ka phang. Nihin ah hin I have decided to follow Jesus till the end of my life tiah kan nunnak dihlak ka thih tiang rimrim ka zulh lai timi kha kan biakamnak si zungzal seh. Nangmah le keimah kan biakamnak kha siseh. Ahohmanh nih an zulh lo zongah kei cu ka zulh lai. Ahohmanh kha zumhtlang si lo zongah kei cu zumhtlak tein ka dir lai. Jesuh Khrih caah ka dir lai tiah biakhiahnak kan neihmi hi a biapi tukmi a si. U le nau hna. Tuzan cu hruaitu pawl nih caan tam deuh an ka pek i kai lawm. Van chim rih lai. Hla nambat 332 ka thlarau ca a ṭha timi khi aho nih dah a phuah ti ahcun Horatio Spafford nih a phuahmi a si. Horatio Spafford cu mirum a si. Chicago atu kan Indiana State kam te Chicago ah hin mirum a rak si. 1828 in 1888 ah a rak ummi si. Zeidah a um ti ahcun 1870 ah khan a fapa upa bik a thi. 1870 le kum khat ah khan an inn le an lo le an business vialte a rak kaang dih. The Big Chicago Fire an ti mu, The Great Chicago Fire ti si. Chicago khua a khua dihlak in a rak kang i cu ahcun an i tel ve. Cun 1870 kum thum ah kan tuar ning a fak tuk ai tiah England ah tinbaw in an kal i anih kha business ruangah nikhat hnu deuh an hnu deuh ah kal ai tim. A nupi le a fale pali Ena kum 11, Margaret kum 9, Elizabeth kum 5, Taneta kum 2 kha a nupi he tinbaw in an kal. Atlantic Rili ah vanchiat an tinbaw a pil i a fale pali an thi. En kum 11, kum 9, kum 5, kum 2 thi cio cio ah ngakchia an thi hi lung a fak khun cu thi cio cio ah kha pali kha an thi le an nu kha vanṭhat ah a luat. Thian nih a luatter. An nu nih telegram a van tuk i Chicago ah tinbaw a pil i keimah lawng ka luat a ti. Tinbaw a pil i keimah lawng ka luat. A thaizing ah Horatio nih tinbaw ai ci te a kal ve. An nu va lak pah zongah tinbaw a mawngtu nih hika hi dawhawh na chung le an pilnak hmun cu si cu a ti. Kha tinbawi na chung le an pilnak hmun a timi ah khan Horatio nih tinbaw kha cuka a fale an thihnak hmun ah cun hi hla hi phuahmi si. Ka thlarau caah a ṭha ko a ti. Ka thlarau caah a ṭha ko a ti. A konglam rel hmanh ah hin kan celh lo caan um cu. Konglam rel hmanh ah hin kan celh lo caan um. A bia khi zoh law khi khi. Tidai bantukin ka lam a daih tik le ngaihchiatnak tilet thawh tikah zeikip si hna seh ka cungah a tlungmi kha ka thlarau caah an ṭha dih ko. Ka thlarau caah a ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah a ṭha. Hei tuak hmanh u law, a fale pali, a fapa upa bik tuan ah a thi. A fale pali hmunkhat ah an thi. A ruah tikah dakaw Horatio nih khan kha ti an pilnak bak ah khan khuaruahhar in hla a phuah cu. Horatio cu a thi cang. An nu zong thi cang. Sinain Jesuh Khrih caah tuanbia ṭha a ṭialmi cu tuzan tiang nangmah le keimah kan tehmi si. Hi bantuk tuanbia ṭha a ṭialmi khuaruahhar khuaruahhar a mak kho tuk. Zeitindah ai ṭial khawh hnga timi hi nan ruat bal dak maw? Zeitindah hi hla hi a phuah khawh hnga ti hi nan ruat bal dak maw? Ka thlarau ca a ṭha ti hi zeitindah a chim khawh hnga ti hi nan ruat bal dak maw? Jesuh Khrih a fiang tuk cangmi Jesuh Khrih dirhmun ah a dirmi Jesuh Khrih nih a tuarmi vialte a fiang tuk i a nunpimi Horatio nih hin a fale ti rili an pilnak hmun bak ah hi hla a phuahmi si. Zeidah a kan challenge e u le nau hna? A kan challenge bak te. A kan zuamcawh te. Na nun kha zoh hmanh. Nang le kei kan nun cu a ol tuk ani chin ahcun. Nang le kei kan nun cu ol tuk. Sihmanhsehlaw kanmah le kan tawk in amah bantuk kha nan si lai tiah Bawipa nih a kan ti bal lo. Hmanhsehlaw nanmah le nan si khawh tawk tein keimah hi pakhatnak ka chim peng ko ti kha a kan chimh cu. Zei bantuk i kan thilri zongah, zei bantuk i ngaihchiatnak kan ton zongah, zei bantuk i awlokchon vansannak kan ton zongah hin zeidah a kan cawnpiak? Keimah hin i benh ko, keimah hin dir ko, keimah hin um ko ti hi nihin a kan chimhmi si. U le nau hna, thihlohnak zong kan ton lengmang lai. Ngaihchiatnak zong kan ton lengmang lai. Kanmah zong kan tong cio, nan tong hrimhrim lai. Vawlei cung a si. Hmanhsehlaw Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kha chungin khan keimah lei ah thazaang la bak hna seh ti hi a duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ngaihchiatnak vialte khi amah lei i thazaang kan laknak ah ai thlen hrimhrim a hau. Cucu Horatio zong nih hin a kan cawnpiakmi si. Ka mitthli pin lei ah hin Bawipa lei ah dawh ka kal chih haw, Bawipa he dawh ka um chih haw, Bawipa he dawh ti cu. An tuanbia zoh tikah dakaw Jesuh Khrih kha an dawt tuk le an uar tuk le Jerusalem bak ah va pem si an ti an pem cu khuaruahhar si. American ah business tam tuk ṭhami a hnu an nei ko sihmanhsehlaw an kal tak. Israel ram ah Israel tlawngmi paoh nih nan theih lai ramcar a si. Khika ramcar ah khin Jesuh an dawt tuk le a Jesuh kum thong hnih lio i a tlonlennak hmun te ah khan va ṭhu dir ve usih an ti le an va pem. An dawt tuk ning kha an nunnak zong in an langhter. Kan dihlak in kan pem kho lai lo nain si lo mei. Sihmanhsehlaw kan tonmi thil kip cungin hin Jesuh sinah a kan kalpitu, Jesuh a kan ṭempitu le Jesuh sinah a kan hruaitu a si herh tuk ee. Kan Khrihfabu tampi ka chim ti lai lo. Thih le lohnak kan tong, ngaihchiatnak kan tong peng. Hi hnu zong ah kan ton rih lai. Kha ngaihchiatnak kan tonmi, thih lohnak kan tonmi khan zeidah thlarau lei ah a kan cawnpiak? Jesuh Khrih he a kan naihtertu an si maw kha? Kan ngaihchiatnak vialte kha Jesuh Khrih he a kan naihtertu maw si maw, a kan hlattertu dah a si ti kha kan i check peng i Jesuh Khrih lei ah kan kal ding kha Horatio nih hin ka thlarau caah a ṭha ko a timi hi mak taktak in a kan langhternak si. Hallelujah. U le nau hna, cucaah cun nihin i kan tonmi dihlak zong le cucaah nihin ah hin zeidah a ra nan theihmi si lai khi pa khi a theimi nan kut thlir tu ahodah si? Ukcung pa si. Ukcung pa hi a talent tampi nan theih lai, a thiamnak hngalhnak tampi um lai. Sihmanhsehlaw ka khuaruah a har tukmi le ka upat tuknak cu hla pakhat a phuahmi ah hin si. A kan cawisangtu Bawipa timi a phuahmi ah khin si. A phuahka tein kan sakka tein kan Khrihfabu hla bak ah kan chiah lai rak ti le kan rak sakpi peng hna. Atu tiang zong nan kan sakpi pah lengmang. Hihi donghnak ah kan sak lai. Amah kha ka hal, hi lai zei ruang dah na phuah? A tawinak a ka chimhmi cu Salm 113 i a hme 7 le 8 chung khi ka lak i kei te hna, kei te hna, amah bia bak mu, kei Kuhchah khua i a chuakmi te hna nih American ram hna kan hong phat i hi tluk in khuaruahhar a simi hmun le hma ah khua kan sak khawh vemi ka ruah tikah hin, cun ka nunnak ka ruah tikah, Bawipa ka theih hlan i ka nunnak te hna ka ruah tikah, a va thi lak ko dingmi le nen cawk lakah a va bualmi ding ka si ko nain a van ka cawi ciammam i leidip lakin a ka cawi le American ram hna ka phatmi hi Pathian dah ti lo cu ahohmanh an um ṭung lo. Cun ka thinlung ah hin a ka tongh tuk le hi lai ka phuahmi si ti. Hallelujah. Bawipa nih fapa thluachuah pe chin ko seh. Cucu kan hnulei kum 200 kum 300 i a ummi pa si lo. Kan lakah khua a sami pa. Pathian dawtnak a thei bak i hnulei thil in hmailei ah zeitindah Pathian nih a kan thlen khawh ve le a kan cawi ve le a kan dirkamh ve timi a hmutu pa nih a phuahmi si. Kan music pawl kha rau law kan zoh hmanh law a ca khi Bawipa cu a ṭha keimah caah ti. Amah ca i a ṭhatnak kha pakhatnak ah a chim. Pahnihnak ah chungkhar ca a ṭhatnak kha a chim. Pathumnak ah a miphun ca a ṭhatnak kha a si. Kan ram le kan miphun ca tiang zong ah Bawipa a ṭha. Zeitluk in dah a ṭhat nikhat man in hnih si lo a zungzal in Bawipa kan caah a ṭha e ti hallelujah. Bawipa na min kan in thangṭhat na dawtnak kan caah a lian ngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak a ummi kha siangpahrang hawi ah a kan sertu thluachuah rel cawk lo na kan pek kan hrai cu a liam in a liam. Maw Bawipa kan caah na ṭha e na ṭha tuk e ti. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi kanmah tein kawl cio hmanh usih. Van chim hnik usih. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi kanmah tein kawl cio hmanh usih. Liamcia kan nunnak zoh ṭhan in Bawipa ṭhatnak cu rel hna usih. A zungzal in Bawipa kan ca a ṭha. Hallelujah. Kan zapi kan dir lai i lai kan van sa ta lai. Bawipa cu a ṭha Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. A zungzal in Bawipa kan caah ṭha. Bawipa na min kan in thangṭhat. Na min kan in na dawtnak kan ca lian ngan ko. Ca lian ngan ko. Sifak santlai lomi le tlai lomi le leidip lakam siangpahrang hawi ah kan sertu kan sertu thluachuah rel cawk lo na kan he kan hrai cu liam in liam Maw Bawipa kan ca na ṭha e na ṭha tuk e Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat zeitluk in dah a ṭhat ti hi kanmah tein kawl cio hmanh a si ti kanmah tein kawl cio hmanh Liamcia kan nunnak cu zoh ṭhan in kan nunnak cu zoh ṭhan in Bawipa ṭhatnak cu rel hna usih. Bawipa ṭhatnak cu rel hna usih. A zungzal Bawipa kan ca ṭha. Amen. Hallelujah. Bawipa na min kan in thang. Na dawtnak kan ca lian ngan ko. Kan ca lian ngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak lomi le leidip lak siangpahrang hawi ah kan sertu kan sertu thluachuah rel cawk lo na kan pek cawk lo na kan he kan rai cu liam in liam maw Bawipa kan ca na ṭha e na ṭha tuk e Bawipa na min kan in thangṭhat Bawipa na min kan in thangṭhat na dawtnak kan ca lianngan ko sifak santlai lomi le meidep lak a um siangpahrang hawi ah kan sertu Zei tawk lo na kan he kan hrai cu liam liam maw Bawipa kan ca Na ṭha e, na ṭha tuk e. A chorus kha kan van sa ta lai e. Nan dai tuk. Ca cun nan kut nan thlir dih lai. Amen. A chorus kha kan van sa pakhat le chorus kan van sa ta lai mu. Pakhatnak kan van sa lai cu kho in a chorus kha kan kut kan thlir dih lai i Bawipa sinah lunglawmhnak bak kha kan chim lai. Amen. Kha. Bawipa cu ṭha keimah caah. a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. A zungzal Bawipa kan caah. Bawipa kan caah. Hallelujah kan kut sau seh. Bawipa na min kan in thangṭhat. Na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak rengreng le Father hrang hawi ah kan sertu khuachua rel cawk lo na kan he kan rai cu liam liam maw Bawipa kan ca na ṭha e na ṭha tuk e. Amen. Kan i lawm tuk. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co seh. Kan ṭhu hna lai. Cucaah u le nau hna, i check tuah usih. Unau i check tuah usih. Zei tuanbia dah Jesuh Khrih caah kan ṭial? Zei tuanbia dah Jesuh Khrih caah Jesuh Khrih caah kan ṭial ve? Hebrew 12 pakhat chungah hi tluk i vanrang zat i tammi tetti bu nih an kan kulh a ti. Nihin ah an kulhtu tampi an um. Nangmah zong keimah zong kan liam tikah a tangmi hna kan kulh ve ding hi kan rian a si. Amen. Cucaah cun u le nau hna, cuti tein cun kan nunnak i check usih law, tuzan i thawngṭha i hrawmmi vialte hi a sawhsawh in lawi loin, a sawhsawh in ṭhu loin, zei tuanbia hme ka ṭial ve Jesuh caah hin, Jesuh Khrih caah hin zei tuanbia dah ka ṭial ve ti hi i lawipi usih law. Bawipa, laksawng na kan pek i na rak put tikah hin kai tel ve hi aw, laksawng la ding bakin dah tuanbia ka ṭial cuahmah hi timi te hi nihin ah kan bialehnak si hram seh ti kha tuzan kan chim khawhmi siseh, kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh.